Так, вай Озо чохь заказ йина еана держакаш ю, уьш муха гойтур ю вай, размераш юста юш. Цхьа дуккха белхаш беш хилча, муьлханиг дика ю. Онда сварка ечу хенахь муьлханиг дика ю, держакаш гойтур ю вай. ХӀара дуьхьал хӀара держак гойтур ю вай, хӀара бакъо держак ю, болх беш лелийна, хӀара муха гойтур ю вай, муха болх беш бу. Иштта ю хӀара, дуьхьахь эчиг ду, ша хӀара мед ду хац, латунь ю хац хӀара. Ну, качество чӀогӀа дика ю. Шина шарахь болх бина ю хӀара держак. ЧӀогӀа удобный держакаш ю. ТӀаккха иштта ручка ю иштта юьллуш. ТӀаккха ручка дукха лелийна, тӀехь маллел тӀам хьийзаш электрод къовла тӀехула лелхар. Иштта хомутций чӀагӀйо. ТӀаккха хӀара держак яхал 20 сантиметр, ну, 21 сантиметр. А хорш ю. ХӀара 19 сантиметр ю, гӀо жима ю. ХӀара вообще йоккха держак ю. ХӀара 25 сантиметр длина ю. Ручка 3,5 том ю. 3, 3. ХӀара 300 ампер ю. ХӀара 150 ампер аьлла яздина ю тӀехь. ХӀара 200 ампер аьлла ю, хӀара жиманиг. Аша наоборот хӀунда ма ац. ТӀаккха жима качество хошин дика ю, но хӀогӀун качество вукхун санна иштта дика ю, метташ вац, ну, вогӀуш яц, я дика гуш ю. Ну, хӀара вон яц, бахьаниг аьлча, суна схьахетарехь. Кабель хӀокхахь шестигранникций иштта дӀаолуш ю. ТӀаккха тӀам тӀера хьабаьккхича хьажа-хьажа тӀебилла беза, оцу чу хууш шиъ пластмассовый канал ду. Иза нийса тӀебилла беза тӀам тӀебиллачу хенахь. О. ХӀокхунна четвёрка дилла, хӀокхунна шестёрка. Ткъа хӀара вессан гӀахь яй йолуш дика ю, но хӀара стабильно болх бан чӀогӀа еза ю, ну, ампер мощный ю хӀара. Цхьа эчиг хӀоттал там листаш хедочу хенахь, резка ечу хенахь лело дика хир ю хӀара, сварка еш лело дика хир ю яй йолуш. Короче, иштта держакаш ю комплектехь. ХӀокхунна цу ма яц, хӀо держак ца комплектехь. Шестигранник ю. Шестигранник ю, болтиш ю. ХӀара медной лист ду иштта, проволокайна. Иштта тӀехьовзийна. Проволокайна иштта тӀехьовзийна, иштта чу диллина. Шестигранникций дӀаолуш. Иштта держакаш ю. Держакаш ша оьцур яра аьлла хетачунна аса видео бухахь ссылка юьтур ю шуна. ЧӀогӀа дика держакаш ю шуна, хьалха болх беш ду тхо. ХӀара держак хӀо хьоле яц, шина шарахь стабильно почти хӀора дийнахь болх бен держак ю хӀара. ХӀинца кхидӀа болх бен болуш ю хӀара. ХӀокхунна тӀехь иштта электрод къовлучу хенахь, иштта къовла ца къовлуш хӀара тӀехула лелха, вон хӀо гранаш тӀехула лелха, и тӀехула ца лелхийта, оха обычно иштта хомут дилли, хомутций тӀам дӀакъовлу. Цо хьуна хӀара электрод хьадаста дӀадаккха, цо абсолютно еш новкъарло яц, иштта хьуьлчий именно хӀу меттахь тӀе таӀавоьду. Так. Короче, иштта держакаш ю. Вон электрод хьалоцуш шиъ функци ю. Иштта 45 градус. 45 градус. Иштта электрод хьалоцуш ду. 90 градус. Иштта 90 градус, иштта электрод хьалоцуш ду. 300 ампер йолчунна шестёрка электрод ю. 200 ампер йолчунна гуттар томаниг четвёрка мега.